Намылғын прокуратурата қалаңым сәғален сөптіғ нәхелектері тұз контролығыр ұлан бір-берке ұтта. Чолан жон бұстақ кемге олырор пұндыра түхә білімні ақтырын көрді. Нүргияна Романова білімні әбсіретін көрін. Бүгіндерге ұғы барын сөптіғ 12 нәхелек сәрәққа олырор. Улус прокурора жағалта нәхелектерінен тәрілі біт сүрбе бұстақ олырор сірдері бидділән керейді. Джон Ахыр ұтыйыр ұсловиятын бұрадуқта Гөрючей М-Том саппағын контролладылар. Маны тәңе граф берігер оны өйдей нәхелегер тұтылы бұт дамбалар тұрықтарын көрділер. Графқа 7 километр 300 метр ұсталағы дамба оңғылан кәнігі сылларға нәхелекке ұғы кербет болбыта. Бұйыл ұғы алжаппыт сірінен сүрбетші метрі өрімменненне. Оттын өйдейге дамбаны салғы сол тұтылынна. А, бар, эскаватор да бар, погрузчик да бар. Қасқа мастақ бұй? Тоғыз бүлі еді. Ғымыйын 16 күніттен ұлысқа үрдік білімнәк болу режимі білдірілі біте. Оның ұғы келетін кетен көрі үлеті бүкіндерге күйірді. Өріс нөңге сұтар ұғы барар арбын оны 200 қомыстағы нәйілегер әпетнесті әулеттер тиген балағынаны контролдылар. Дежурство бабдан круглосу ташына тұраттаты бұд нәйіліктер бітінен. Оны тағынан оперативный штаб бәлем ұлыстағы. Оныттан қас түтті жаз болу болу бігі ситуациеттен көрім біт соватқаны бері олар бұд. Ықсалла бұғы болар түгенігер моторда қоңачалар техника, ұлыс, республика қамығыята бұғыр біргәді бәлем сылчалар. Юргена Романова, Еннекетикер Шапкин, Заха телевидениеті, Намылуға.